الحمد لله وحده والصلاة والسلام على النبي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Acá gorídde onora beggún bála asó, Allah subhanahu wa ta'ala onora beggúnore bála rakók. Añí aziya onorar muúntun maiyafuainde macík óiye dé hálotor mazé, gaa nafak asé dé hálotor mazé, kurá háiz zoóraiyé dé óile, guru sóol zoóraiyé dé óile, añára januarín, guru sóolín hái faijjum ki no faijjum, añárálla bóli ki hálal táibo né ki háram ói zaibói, hotá yíanoré wazahát goríbolla bóli házir óiyi. أقول وبالله التوفيق. Muhtaram samiine keram, januar dui kisím. Ek lombor kisím óiye dé háram januar, dui lombor kisím óiye dé hálal januar. Abbar hálal januar dui kisím. Ek lombor kisím óiye dé no zogaráiyoré hái fare dé hálal januar. Dui lombor kisím óiye dé zogaráiyoré há fare dé hálal januar. Maiyafuainde macík óiye dé hálotot, gaa nafak asé dé hálotot, zoráiyoré há fare dé hálal januar zoráiye dé óile, añárálla bóli bilkúl hálal. Dolil óiye dé Sahihul Bukhari, Kitabud Dabaihi was Saidi, Babu Dabihatil Mar'ati wal Amator hádis. أن جارية لكعب بن مالك رضي الله تعالى عنه كانت ترعى غنما بسلع فأصيبت شاة منها فأدركتها فذبحتها بحجر فسئل النبي صلى الله عليه وسلم فقال كلوها. Hózorot Kaab bin Malik rodiyallahu ta'ala anhu ttú uggwá bandi accíl, tañí Sil'a faáror mazé sóol soráito. Ek din uggwá sóol mori zargói, mori zargói ar Kaab rodiyallahu ta'ala anhur bandiye uggwá fattór loiyóre sóolla zoorá diyé. Nobittú sual gorá giyé, "Ya Rasulallah, Kaab rodiyallahu anhur bandiye fattór loiyóre zoorá diyé dé sóol íba ki hái faribó náki no faribó?" Yían sual gorá giyé. Tohón nobiye juab diyé dé, "Tuáñra íba hoó." Tóile hádis íbar mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Kaab rodiyallahu anhur bandiye fattór loi zooráiye dé sóol íba háibolla ejazot diyé. Nobiye fosón no goré, Kaab rodiyallahu ta'ala anhur bandiye sóol íba zooráiye dé woktór mazé gaa fak accíl né, gaa nafak accíl né, macík óil né, macík noó né, kessú fosón no goré. Nobiye kessú fosón no gorí, dairek hoói di felaiyé dé, "Tuáñra sóol íba hoó." Tóile e Sahihul Bukhari hádis íbattú buzá giyé dé, maiyafuainde macík óiye dé hálotot, gaa nafak asé dé hálotot, zooráiyoré há fore dé hálal januar zoorá diyé dé óile, e maiyafuainde macíkor hálotot, gaa nafak asé dé hálotot, zooráiye dé hálal januarín hoónnan hálal. Ehón añára bicí maincé taari dé, maiyafuainde zodi kurá háiz zooráiye dé óile, añárálla bóli hoónnan háram, añára hái no fariyúm, en taari añára. Ar kiyé mone goré dé, ar kiyé taare dé, nafakor hálotot, macíkor hálotot, maiyafuainde kurá háiz zooráile ín hái no fare, en taare. Yían golot. Maiyafuaindór gaa fak tók goi, gaa nafak tók goi, sóhi torika loiyóre, hálal januaroré zooráiye dé óile, añárálla bóli hoónnan bilkúl hálal, honó cúba nái. Ítalla bóli añára maiyafuainde macíkor hálotot, gaa nafak asé dé hálotot, honó kurá háiz zooráiye dé óile, añára ín hái no fare bóli hoói, no hái no tákiyum báiyain ókkol. Añárálla bóli maiyafuainde zooráiye dé óile, gaa fak tók goi, nafak tók goi, sóhi torike zooráiye dé óile, añárálla bóli hoónnan bilkúl hálal. Acá gorí añára beggúne sáf gorí buzí faijjí. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.